tanto en fauna terrestre y marítima, hablar con Miguel Bustos, pues evidentemente es todo un placer. Miguel, ¿cómo estás? Buenas tardes. Buenas tardes, muchas gracias por Gracias a ti por venir. No, hombre. De vacaciones, Sí, en tu tierra, sí, en Villas Prida, sí. ¿se puede estar en un lugar mejor? Pues es difícil, sí, la verdad sí, porque hace un rato estábamos comentando que mi mujer veraneaba, vamos, cuando éramos niños, pues no había aquí nada más que Villas Prida y algún cortijo aislado, y entonces comentábamos eso, que por fin hemos entrado a sitios que casi era inalcanzable. Claro, Entonces, inexpugnable, ¿no? inexpugnable, efectivamente, y estamos contentísimos. Miguel, tú eres profesor